Ulit. My name. Sino ah? My name. Gamo na ah. Oh, count ka na. Sige na ah. Tignan mo si mama. Hello, daddy. Kamu nga. Hello, kamu. Hello, daddy. Kamu nga. Sige na ah. Count ka na, count. Dahan-dahan. Count na, count. 1. Sige na ah. Count na si Angelo. 1. Sige na ah. Count na 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo! What is your name? My name? Hello. Very good. Anong pangalan ni Daddy? Wow! What is this? What is this? This one. Ang galing. Kanta ka na nga, Rod. Oh. Oo. Kanta ka na. Wow! Ano pa? Sige pa ah. Ano pa? Ano ah? Dance ka nga, Rod. Ah. Dance ka. Tugtog natin yung low, low, low. Yun na ah. Nahanapin ni Mama yun. Tagal si MA. Ayaw? Count ka na lang nga, Rod. Yun na ah. Count. Count na si MA. Ah? Call mo si Daddy nga, Rod. Tawagan mo na si Daddy. Daddy. Hello, kamo. I love you, Daddy. Kamo na. Count ka na, count. Count na si Emmy, count. Count na siya. Hello, Daddy. Kamo na. Sige, natawagan mo na si Daddy. Daddy. Hello, Daddy. Kamo ah. Sige na ah. Count ka nga, anak. Count. Count. Birthday. Oh. Tawagan mo na si Daddy. My name, kamo nga. Yun na ah. Kukunin na ni Mama yung phone. My name? How old are you? Wow, ang galing. Anong pangalan ni Daddy mo? Ah? Anong pangalan ni Daddy? Ah? Anong pangalan ni Mama? Count ka na nga, Rod. Count. 1. Kama na. Sige na, anak. Ah, count na siya. Count na. Yung ilong niya, Mio. Yung ilong niya.
yung photo nyo ni Daddy, oh. Sino yan? Mami. Sino pa? Ah? Lala. Sino yan? Mami. Tapos? Sino kasama na MA? Mami. Hmm? Sino yan? Mami. Sino yan? Mami. Ito, sino to? Huwag mong alisin, ah. Sino yan? Sino yan, oh? Daddy. Sino yan? Mami. Bye-bye, Daddy ka muna. Yun na. Bye-bye, Daddy ka muna. Daddy. Daddy, bye-bye. Hello, Daddy ka muna. Say hello, wave nga yung kamay. Sige na. Hello, Daddy. Ka muna. Hello, Daddy. Ka mo. Bye. Ka mo. Bye. I love you. Ka muna. Sige na. I love you, Daddy. Ka muna. Say I love you, Daddy.